Long press. Yes, thank you. Kaya tayo ay. Page 204. Ayun, may receiver tayo. Ay, page 200. Ano yung ari? Yes. Good evening. Good afternoon. Let us all kneel for the devotional prayers
to Saint Padre Pio. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Loving Father, we pray for a boundless confidence and trust in your divine mercy and strength to accept the burdens and sufferings that bring immense goodness to our souls and that of your church. Lord, help us to love you with a pure and repentant heart and to humble ourselves under your cross as we ascend the mountain of holiness, carrying our cross that leads to heavenly glory. Father, may we receive you with great faith and love in Holy Communion and allow you to act in us as you wish for your greater glory. Lord Jesus, most adorable heart and eternal fountain of holy love, may our prayer find favor before the divine majesty of your heavenly Father. Amen. Act of entrustment to Saint Padre Pio of Pietrelcina. Padre Pio, with this prayer, we turn to you in trust. We confide in you, knowing that you will intercede on our behalf for the grace which we need. O Padre Pio, pure in heart, you who live fully in prayer and in love of God, teach us too humility, obedience, and generosity. Help us give thanks to and praise the Lord, never failing in prayer, because his love is forever. Secure for us the help to be good Christians. Grant us a faith that is charitable and quiet. Teach us to recognize the face of Jesus in those who suffer and are in need. Padre Pio, I raise my prayer to you. Strengthen our hearts in times of trial. If we become unworthy and yield to temptation, secure for us healing for our sins. Help us seek the sacrament of forgiveness as the embrace of peace. Instill in us greater love and devotion for the Virgin Mary, Mother of Jesus and Mother of us all. You, the spiritual son of Saint Francis of Assisi and the father of many souls brought back to life, kindly see to our spiritual and material needs. Padre Pio, you who live fully in divine grace, in the love of God, and with the power of the Holy Spirit, you work great miracles. We turn to you in trust. Support us in kindness. Padre Pio, we confide in you and are sure that you will intercede for us, obtaining the grace we are in need of. Padre Pio, stay by us through our earthly pilgrimage back to the Blessed Father, which we too hope to reach, where we can contemplate for eternity the glory of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Padre Pio, healing prayer. Saint Padre Pio, on this day, I come to add my prayer to the thousands of prayers presented to you every day by those who love and venerate you. They pray for cures and healings, earthly and spiritual blessings, and peace for body and mind. Because of your friendship with the Lord, He heals those you ask to be healed and forgive those you forgive. By your visible wounds of the cross, which you did carry for 50 years, you were selected in our time to glorify and crucify Jesus. Since the cross has been replaced by other symbols, please help us to bring it back in our lives, for we accept it as the only true sign of salvation. As we lovingly recall the wounds that pierce your hands, feet, and side, we not only remember the blood you did
shade in pain, but your smile and the invisible halo of sweet-smelling flowers that surrounded you, the perfume of sanctity. In your kindness, please help me with my own special requests. Silently mention your requests. Bless me and my loved ones in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Litany of Saint Padre Pio of Pietrelcina. Lord, have mercy. Lord, Litany of Saint Padre Pio of Pietrelcina. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, have mercy. Christ, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, hear us. Christ, graciously hear us. God, the Father of heaven. Have mercy on us. God, the Son, Redeemer of the world. Have mercy on us. God, the Holy Spirit. Have mercy on us. Holy Trinity, one God. Have mercy on us. Holy Mary, Virgin Immaculate. Pray for us. Saint Pio of Pietrelcina. Pray for us. Beloved of God. Pray for us. Imitator of Jesus Christ. Pray for us. Good Shepherd of the people. Pray for us. Model of priests. Pray for us. Light of the Church. Pray for us. Adorer of the Blessed Sacrament. Pray for us. Faithful son of Saint Francis. Pray for us. Marked with the stigmata of Jesus. Pray for us. Patient in suffering. Pray for us. Helper of the dying. Pray for us. Director of souls. Pray for us. Heart of gold. Pray for us. Apostle of mercy. Pray for us. Worker of miracles. Pray for us. Consoler of the afflicted. Pray for us. Lover of the most holy rosary. Pray for us. Helper of souls in doubt and darkness. Pray for us. Comforter of the sick. Pray for us. Example of humility. Pray for us. Source of wisdom. Pray for us. Mirror of the divine life. Pray for us. Lover of Jesus crucified. Pray for us. Resigned to the will of God. Pray for us. Doing good upon earth. Pray for us. Filled with the spirit of self-sacrifice. Pray for us. Our help and hope in all our needs. Pray for us. Vessel of the Holy Spirit. Pray for us. Leading us to Christ. Pray for us. Our spiritual Father and Advocate. Pray for us. Crowned with the glory in heaven. Pray for us. Let us pray. God our Father, you help Saint Padre Pio Pietrelcina to reflect the image of Christ through a life of charity and self-sacrifice. May we follow your Son by walking in the footsteps of Saint Pio and by imitating his selfless love. Amen. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Padre Pio, Pray for us. in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Good evening again. Kaniting banal a kapag masusyan, iabi tala po karing kaya katamong panalangin, ding makatuking kayadwanan. Para king kapasalamatan dari kanlas family, Maris Joy Flores, Maris Jasmine Flores,
Imelda Umali, Ignacio and Cecil Bernas and family, Roy and Josie Espiritu. Para king Aldorang Kebaitandi, Dana Maurel Canlas, Maris Jasmine Flores, Imelda Umali. Para king ligtas ng pamaglakbe, Joselito, Christy and Crisel Garcia. Para king special ay intenciones dari Pamilya Paldeng, Mary Manet Pineda, Angie Bondok Liklikan, Marian Kinsinger, Mariel Miranda, Joseph Marie, and Mirna and Flore Layog and family. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan dari Benita Reyes, Felicidad Reyes, Mesisa Villanueva, Maris Joy Flores, Encar Singka, Pio Pingol, at ding sablang kapatad tang masakit. Para king pamanantabi at proteksyon ng Banalay Espiritu, king pamilya ng Ani Razon, at para king alanganggang kapainawan, daring kapatad tamong mayang unabye, di Cesar David, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Nelson Garma, Domingo Nunag, Richard Jules Medina, Corazon Rivera, Aurora, Jeremiah, Jose Yazon, Perla Yazon, Trina Yazon, Epifania Salazar, Candida, Luz Biminda, Arlene Ann, Ponciano, Fernando, Angelito, Lourdes Velasquez, at ding sablang kaladwaking purgatorio at detang alanang makaganakapakarela. At makanyan mo naman para king kaligtasan ning balang metong kekatamo laban king COVID-19. Para king malagwang kapaldanan daring kapatad tamong miapektuan kaniting coronavirus. Para mo naman king kapayapan daring kaladwa daring kapatad tamong mituran kaniting pandemya at para king kaligtasan daring kekatamong ganaganang frontliners. Siklawud tapo para king Horacio Imperata. O mapamakalulu, ampon mapagmalasakit ay pami, aminan mila ring kasalanan mi, at mapagkumbaba kaming lalapit keko, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keko, kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi keko, ingkambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19, amig talang dakal akasakitan ke kami, at may kakamatena karing dakal atawo. Adwan mi ngeni keko, ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at iatsyat me ke kami, ing makawulo mong gamat, ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mula, ring tawong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mila, ring sablang lilingap, karing misalunan, ban makasuyula, karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, ing kaisipan at katawan, pasiknangan mo ing pamagtagulaling ding saririra, king pamaglingap, karing masakit, mula paboren niyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mila retang niyawan na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mula retang lilingap karela, pagkalaman mo lang alanganggang kapainawan, detang mayango na biye. Pagkalam mo ke kami, ing grasya mo, kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe,
paraking ikakayap ding sabla, at ban makasawop kami, karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sana, paulining masabal, at pamagmalasakit mi, paraking metong at metong. Mikabyos kaming alang kasasagpulan, kaniting krisis. Layon tayrana kami, king pamagbayong loob at kabanalan. Iti adwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banala na yunduning Diyos. Emo sana pisawili ing aklis mi keka, king kagulangan mi. Nune bagkus mo kaming ikabus, king sablang panganib, o maligaya at kanwana na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, ipanalangin mo kami. San Jose, ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mo kami. San Judas Tadeo, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mo kami. King lagyo ng iba, ampo ning anak, ampo yung banalay Espiritu. Amen. Apat na nga, makita ko na. Ano ba yung Padre Pio natin? Oo, hindi na. Wala naman dyan. Ito, ito nga naman. Sabihin ko sa kanya. Ang nangis naman.
Antipona, king pamagmula. O Ginong Diyos, ingke kasanang bendisyon at ibiyemo ke kami, king sablang dapat mi tagumpe ke kasanang ibiye. King lagyo na ningig pa, amponing anak, amponing banal, ay Espiritu, Amen. ing grasya ning ginutang Yesu Kristo, ing lugod na ning Diyos, at ing sala ning banal Espiritu, manatili kaya kayungan. At ke ka antimurin. Mi balikta na po king karaniwan na panahon. Tiyuta na king kapulo ng Domingo ning karaniwan na panahon. Sisyantala rin kaya katamong kasalanan batang maging karapat dapat magmasusi kaniting banala misteryo. Ginoo iking babye pamangan karing mamintu king kaya kang kaburian Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulo. Ginoo ikaing babye kalat karing tapat mong alagad Kristo pakalulu. Kristo pakalulo. Ginoo ikaing sulong mamantabe kaya kami king dalan ning kaligtasan Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulo. Ing Diyos sa mayupayang tutu pakaluluan na katamo matking pangapatawad daring kasalanan tamo idala na paratin tasanang manatiling tapat ayasin at suluning yato ang gaking idala na katamo king biye alananga. Amen. Manalangin tamo. O Diyos ning lugod at kabyasnan, pagmulan ning sablang mayap, itubod min kaya kang Espiritu ban ituro na kaya kami ing kaya kang katutuan at antabayana na ing kaya kang kararaptanan king dalana ning kaya kang kapayapan. Iti adwan mi kapamilatan ning ginuming Yesu Kristo ng anak mo na mabibiyat magari kambe mo at ning banal ay Espiritu Diyos manggaman king alananga. Amen. Pamamasang ibat, king mumunarang libro ding ari. Miglambat, melangiya ing batis, anong nuya sasalikuti Elias, uling minuran. Kanita nga naning Ginoo kang Elias, munta kang mo rin, king Sarepat, malapit Sidon, at karin ka manatili. Inutusan ko ne ing meto nga babaeng mebalo karinban pakanana ka. Inya mekoya at mintaya i Elias king Sarepat. Inyang malapit niya mo king pasbol ning syudad. Ikit ne ing metong ababaeng mebalo amamulot dutong apanangab. Nga na king babaeng mebalo malyari kong makinom, inyang umeneng muli ing babae, ban kumang inuman, tegal neng Elias at nga nakeya. Nung malyari, pakipagdala mo na ako muna mang apangan ko. Nga nang may kibat ning babae, balo na ning Ginong kaya kayong Diyos, ing alako, agyamang tinape, atin kumong ditak aarina at ditak atabang olibo, king lulanan. Minta ko keti bang mamulot dutong, apanangab, para gamitan ko, king pamagluto, para kanako at king anakong lalaki. Itamo ing pamangan ang makatagan, at kaybat na nita, mate na kami, king danok. Nga ng Elias keya, kami gagana ka, sulong at magluto ka pang ditak at tinape, para kanako at kaybat
iluto mo na itang parake kayo. Uling anti kaniti ing sasabyaning Ginoo, ing Diyos ning Israel. Eya kagisa nan arina ing lulanan, at eya muman kagisa nan taba ing datukanan, hanggang enak ibaldog ning Ginoo inguran king yato. Me koya ing babayi at ti parana, itang sinabi ng Elias keya, ilang atlo i Elias, ing babaying may balo, at ing anak na, mamanganla aldo-aldo, dapot ing lulanan arina, eya kegisanan, at indatukanan tabang olibo, antimo ing sinabi na ning Ginoo, king kapamilatanang Elias. Ing amano ning Ginoo. Salamat King Diyos. Dalit apakibat, ing pakibat tapo. Ginoo, bustan mong sunlagya ing lupa mo kaya kami. Ginoo, bustan mong sunlagya ing lupa mo kaya kami. Pakibatan mo ko sana, O Diyos, ang makatuliran, neng keka daralong ko, king kaligaligan, liligtas mo ko. Lunusan mo ko at pakibatan ing dalangin ko. Tao, ang gapakapilan ing labakan nyo, ing kanakong dangalan. Luguran nyo pawari ing alang kabaldugan at pagdulapan ing kalaraman. Ginoo, bustan mong sunlagya ing lupa mo kaya kami. Ganakan nyo king makapaigitlag king Ginoo, ring tapat keya. Pakiramdaman ako ning Ginoo, potang keya mamaus ko. Malyari kayong mimwa, dapot, kayo sa mikakasala, karingke kong pagkiran. Mibule kayo sa at layon magpayapa. Ginoo, bustan mong sunlagya ing lupa mo kaya kami. Lunusan mo kaya sana, O Ginoo, ing lalong maragulatula, pigkalub mo king puso ko, may gityang epalak, king tulang kakamtanda, detang labis-labis akakanan at inuman. Ginoo, bustan mong sunlagya ing lupa mo kaya kami. Talakad tapo, ban parangalan ning maya pabalita. Alleluia, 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 alleluia. Titangan po, Ing amano mo antiyang sulu, amat nube king pamaglakad ko, at salayang saslag king kakong daklat. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginoo manatiliya kaya kayo At kaya ka antimurin, pamamasa king maya pabalita agpangkang San Mateo. ligaya kaya ka, O Ginoo. Nga ng Jesus, karing kayang alagad, ikayo ing asin ning yato. Nung milako kalat ing asin, makanano mo pang abalik ing kalat na. Ala ng kasilbian, inya miyugse na mo ing king luwal, king daramusakan daring tao. Ikayo ing suluning yato, eya malyaring isalikot, ing balen, ang makatalakad king babon ing metong abundok. Alang manyin ding sulu, kay ba't takpan niya mo king metong panakal, nune ibilire iti king tune tumpaka na ban mo niya yung sala, karing sablang atyo king bale. Makanya niya naman sukat, mo niya sala arapan ding tao, ing kaya kong sulu, ban panakit da, karing dapat yung mayap, paligayan de, ingig pa yung
atsubanwa. Ing mayap ng balita, ning kekatang kaligtasan, Kapurian keka o Kristo. you are the salt of the earth and the light of the world. Nano kanuing kasilbyana, ning asin, ning sulu, nano kanuing alagana, ning salt, ning light. Ano ang halaga ng asin? By itself, ang halaga nito ay wala. Sino ba sa atin ang kumakain ng asin lamang? Pinapapak ay asin lamang. Can we ever eat salt alone? Kahit yung mga nagsasabi na nagdidildil lamang kami ng asin, they do not eat salt alone by itself. It is not being eaten. Salt is not being eaten by itself, but rather salt is being eaten by inihahalo sa mangga, inihahalo sa sabaw. By itself, walang halaga. Alayang kasilbian nga na ning ebanghelyo but when salt is mixed, but when salt is dissolved, no longer by itself, doon nagkakahalaga. And that's what we are daw, mga human beings. We are like salt. By myself, by yourself, by himself, by herself, walang kasilbihan, walang halaga. But when we are mixed with others, but when we dissolve ourselves with others, doon nagkakaroon ng kahulugan ang ating buhay. Doon nagkakaroon ng alaga ang ating sarili. And that is why, sabi nila, by nature, human being is social. At dito nanggaling yung quotation na sinasabing, no man is an island. You are the salt of the earth. Sabi ng Panginoong Jesucristo sa kanyang alagad at sa ating sarili, by ourselves, we are nothing. We don't have worth. We need to be mixed with others, dissolved in the process for us to have worth. Nung makananong ingasin, by itself, walang halaga. Ang ilaw naman, walang halaga, walang kasilbihan kapag maliwanag. Like for example, umaga. Like for example, may araw during the day. Hindi tayo nag-iilaw, nagsisindi ng ilaw. Walang kwenta ang ilaw sa umaga. Walang silbi ang ilaw sa umaga. Kailan ito nagkakaroon ng halaga? Kailan ito nagkakaroon ng silbi? Kapag gabi, sa madilim, ang halaga ng tao ay wala. He or she or we cannot prove our worth bilang created in the image and likeness of God kapag ang nakapaligid sa ating lahat ay banal. We cannot prove our worth as good creation by the Lord kung lahat tayo pare-parehong banal. So how can you prove your worth? Walang silbi. Even the Lord Himself, sabi niya, hindi ako dumating upang hanapin ko yung mga banal, upang ipunin ko yung mga banal. Dumating ako upang hanapin ko yung mga
makasalanan. Kaya nga ba kapag ang ating buhay walang problema, walang mga nakapaligid na tao na nagkakasala, when life is all rosy, we cannot prove our worth. Hindi lilitaw ang iyong halaga. At ito ang sagot sa mga nagtatanong sa kanilang sarili-sarili, bakit hindi nawawala ang problema ko? Bakit hindi nawawala yung mga masasamang tao, yung mga nagkakasala, yung mga makasalanan? Bakit hindi nawawala ang problema? Alam niyo ba, kaya hindi nawawala yung mga problema, maliban sa wala namang buhay na walang problema. Dahil sa kanila lang natin mapapatunayan ang ating halaga, ang ating kabutihan. Hindi natin kailanman mapapatunayan ang ating kabutihan if we are surrounded with holy people. But when we are surrounded with kadiliman, problema, kadiliman, mga taong masasama, doon napapatunayan ng ating halaga bilang mabuting tao galing sa Panginoong Diyos. How can you prove your kabutihan if everyone else sa paligid mo ay banal? Tumingkad ang kabutihan ng Panginoong Jesucristo dahil sa mga masasamang taong pumatay sa Kanya sa krus. Kung wala yung mga pumatay sa Kanya sa krus, hindi titingkad ang Kanyang kabutihan. So there you go. Lumilitaw ang halaga ng asin when it is dissolved. When you can no longer see or notice the salt by itself. Lumilitaw naman ang halaga ng liwanag ng sulu, the light, kapag madilim. And the darker it is in our life, the more chances we have to be able to prove our worth as mabubuting nilalang created in the image and likeness of God. Adwan tamo yung saop ng Diyos, panmayakit ing asin at sala tamo. Karing para tang tao. Nga tamo nganing manalangin, Ginoo, ituro mo kaming maging sulu at asin ning yato. Ginoo, ituro mo kaming maging sulu at asin ning yato. Para karing sablang pastol ning Santa Iglesia, maging mabiela sanang alimbawa, king lugod ng Kristo, maging masala nung sulu ning yato. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ituro mo kaming maging sulu at asin ning yato. Para karing pamuntok ding sablang bansa, kapilan mansa, era kakalingwan, king ing kayupayan at tatalnanda iba't king Diyos, para king ikakayap at panyulong ding karelang sasakupan. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ituro mo kaming maging sulu at asin ning yato. Para karing daralan kasakitan at pamanalipit, mi kakapatadtasan ng mayap a pilubluban, sumawop karela at munyesala king karelang kabilian. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ituro mo kaming maging sulu at asin ning yato. Para kaya katamungan, mabiyasa ta sanang mitmong katapatan at dalise pusong makipagsalita king metong at iare gluring kekatang pami kaintindi, bayo tala idala king altar, ding kekatang ayin. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ituro mo kaming maging sulu at asin ning yato. Tanggapan na sana ning Diyos ang kapasalamatan dading pamilyang Canlas, Maris Joy Flores, Maris Jasmine Flores, Imelda Umali, Ignacio and Cecil Bernas, at Iroy and Josie Espiritu Cambeda, ring karelang pamilya
Pagkalam, tanggapan na mo naman sana ng Diyos, yung kapasalmatan da rin mag-birthday, Dana Maurel Canlas, Maris Jasmine Flores, at Imelda Umali. Para king safe travel dari, Joselito Christie and Crizel Garcia. Para king special intention da ring pamilyang Paldeng, Mary Manet Pineda, Angie Bondok Liklikan, Marian Kinzinger, Mariel Miranda, Joseph Marie, at Mirna and Flore Layug, Kambening and family. Pagkaalam na sana ng Diyos, kapag nasandang speedy recovery and good health, di Benita Reyes, Felicidad Reyes, Melissa Villanueva, Mariz Joy Flores, and Car Singka, Pio Pingo, at ding sablang kapatad tang masakit. Para king pamanantabet protection ning banalay Espiritu king pamilya ng ani rason, at yuli no sana king kayariana ding kaladwa daring kapatad tang Miango Bie, Cesar David, Manuel Teresita at Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Nelson Garma, Domingo Nunag, Richard Jules Medina, Corazon Rivera, Aurora, Jeremiah, Jose Perla at Itrina Iazon, Epipanya Salazar, Candida, Luz Biminda, Aileen Ann, Ponciano, Fernando Angelito, Lourdes Velasquez, Godofredo David, at ding Kaladua, King Purgatorio, at ding Alang Makaga Nakakarela. Makanyan mo naman, panalangin naming kaligtasan ning balang metong laban king COVID, ing malagwang kapaldanan da, ring mituran o masakit king COVID, ing kapayapan da ring kaladuang, mayango na ibye, uli na ning COVID, at ing kaligtasan da ring kapatid tang frontliners. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ituro mo kaming maging sulo at asin ning yato. Adwan tamong yaning kaya katang sariling kapagnasan. Ginoong Jesus, panimunan mo kami, bakeng makayatad sala, karing kapatad ming marayu pakeka, at king kekeng pami biye-biye maging masanding kesa ng alimbawa, ning maya pa Kristiyano ban apapanatilyan miyang malinis at masampat, ing yatong panibala mo, ikang mabibiyat magari manggaman king alananga. Amen. Mipuri ka ginang Diyos, ning metos kluban uling king kekang kayapan, tinggap ming ala kayang pangnikeka, ala kibat king ubas at pipagalaning tao para kaya kami magawang inumaning kaladwa. Mipuri ang Diyos kapilanman. Manalangin kayo kapatid, ban ing kaya katang daon,
matanggap ya arapaning Diyos, igpang mayupayang tutu. Tanggapan niya saning Ginoo iting dawon karinggamat mo, king ikapuri at ikarigaya ning kayang lagyo, king kaya katang ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo. O paming miglalang, balikdan mo sang mit mong lugod, ingkekeng kasuywan. Tanggapan mo rin ing ayin adaralami, at sopan mo keng sumulong king lugod Kristiyano. Itingan adwan mi kapamilatanan Kristong ginumi. Amen. Ing ginuma na tiliya kaya kayo, At kaya ka antimorin, iyat na yoring puso yun. makayat nano king Ginoo. Pasalamatan tayo, ing Ginoo a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan dakang parati at numan ka rin. O yigpa Diyos king alanangga, at lubos may upaya. Lelangan me ing metoyatu. Akekang babayu at parangalan, kapamilatana ning kaluguran mong anak. Inya karampatan mo, ing puryandakat pasalamatan. Ding balayan, akekang binukod, at ding banal, parating kekang kayantabe. Kambering sa blangkoro, ringangilas ka rin banwa, daralit ming kekang ligaya, makiyabe kaming alangtok ng babye kapurian keka, at ngaming sasabi. Banal, banal, banal ya ing Ginoo. Diyos amayupaya, mitmuya ing banwa at ing yato, king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad siya ing daratang king lagyo ning Ginoo. Hosana king kakatas-katasan. Tunay kapin banal, o yigpa, ikaing panibataning sablang kabanalan. Uli na nita pagparalampumi, pabanalan mo sana, rening ayin king espiritu mo, ban para kaya kami malyari lang katawan at daya ning ginuming Yesu Kristo. Bayuya, mi dawon kusang lub king pamaylas at kamatayan, king wane ing tinape, at pepasalamat ya kaya ka, piraso ne, at binyene ka rin kayang disipulo, nga na tanggapan ye, iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakong katawan, ami daon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay bat na ningapunan, kingwane ing kalis at pasibayang pepasalamat keka. Binyene ing kalis karing kayang disipulo, nga na tanggapan ye iti ikongan at minumko kaniti. Iti ing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at alang anggang tipan. Amibubu para kaya kayo at para karing sablang tao. Banketa, ipatawaran ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasyag tayong misteryo ning kasalpantayanan. Ginoo, kapamilataning kekang krus at pamanyubling mebye, linigtas mo kami. Ika ing tanapagligtas ning yato. Inyangin igaganakan ni oyig pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebya ning anak mo. Darawon miyakeka, iting tinapen ning biye, at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka. Ing pepalyarian mo kami, matang pangtalakad arapan mo ban, sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamuha mo, king ikamingan sanang misulusulo, king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kami anting metong ning banala Espiritu. Ganakan me, oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, ban miganap yaking lugod,
Kambening kaya kaming Papa, Francisco, ning kaya kaming Obispo'y Florentino, at ding sablang pari. Ganakan mula naman, ding kapatid ming Pepaynawa na at manianayang pang subling niye, at ding sablang mayangon na king biye. Tanggapan mo sana king maligaya mong harapan, lalong-lalo na ring kaladuang panalangin mi, kaniting misa. Pakaluluan mo kami nga, gawan mo kengan, karapat dapat magkamit king biye, ala ng gaban, kayabe ng Mariang Birhen, induna ning Diyos, kayabe ng San Jose, akayang esposo, kayabe da ring apostol at ding sablang santo, at inupad king malmong, kapuryan king kekabana ning panahon. Puryan dakat paligayan, kapamilat na ng Hesu Kristong kekanganak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya igpang mayupayang tutu, kagom ning banalay Espiritu. Pupurian dakat parangalan, manggaman king alananga. Amen. Ngayon manalangin tangmit mong kapanaligan at lugod king igpa karing ama nung tiro na kaya katamo ning Ginoo. Ibami ayat chubanwa, misamban niya yung lagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo, mi pamintuan ing loob mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi kingaldoldo, ibiye mo kaya kami kingaldongeni, ampon ipatawad mo kaya kami ding sala mi kaya ko, anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga yemo kaya pa'y sawul king tukso, nune ikabus mo kami king marok. Ikabus mo kami, o ginuking sablang marok. Malugod mong ipagkalug, ing kapayapan king panawon mi. Bahan king kasaupaning kaya kang pakalulu. Parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Hesu Kristong, kaya kaming talapangabos. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, manggaman king alanganga. O ginuming Hesu Kristo, asinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan, lalakwan ko kaya kayo. Ing kapayapan ko, babiye ko kaya kayo. Emo, sana babalik danding kaya kaming kasalanan, no nelawan mo ing kasalpantayana na ning kaya kang iglesia. Pamayapan me, ampon bilugan, agpangking kaburian mo. Ikang mabibiyat magari, manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapanan ning Ginoo manatiliya sana kapilan man kaya kayo. At keka antimorin. Ipakit tamo ing mikakametong taking kapayapan. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, ibiye mo kaya kami ing kapayapan. Niyo'ing kordero na ning Diyos, niyo'ing milalakoking kasalanan na ning yato, noon na ring mayayawos, kingapuna na ning kordero. Ginoo, ako matampang tanggap keka, dapat iyagkas miya ing amana mo, kumayap na ako.
Antipona para king pamakinabang. Ipagkalub ning Ginoo ing sablang kasaplalan at king asikan tamo dakal ingkeka tang pupulan. Manalangin tamo. O paming malugod, idayo na kesana king pamikasala ning mga bus mong lugod at papanadilya na kami king dalan painturo keka. Iti adwan mi kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Siklawud tapo para king prayer of Saint Pio of Pietrelcina. Stay with me, Lord, for it is necessary to have you present so that I do not forget you. You know how easily I abandon you. Stay with me, Lord, because I am weak and I need your strength that I may not fall so often. Stay with me, Lord, for you are my life, and without you, I am without fervor. Stay with me, Lord, for you are my light, and without you, I am in darkness. Stay with me, Lord, to show me your will. Stay with me, Lord, so that I hear your voice and follow you. Stay with me, Lord, for I desire to love you very much and always be in your company. Stay with me, Lord, if you wish me to be faithful to you. Stay with me, Lord, for as poor as my soul is, I want it to be a place of consolation for you, a nest of love. Stay with me, Jesus, for it is getting late
and the day is coming to a close, and life passes, death, judgment, eternity approaches. It is necessary to renew my strength so that I will not stop along the way, and for that I need you. It is getting late and death approaches. I fear the darkness, the temptations, the dryness, the cross, the sorrows. Oh, how I need you, my Jesus, in this night of exile. Stay with me tonight, Jesus, in life with all its dangers. I need you. Let me recognize you as your disciple did at the breaking of the bread, so that the Eucharistic communion be the light which disperses the darkness, the force which sustains me, the unique joy of my heart. Stay with me, Lord, because at the hour of my death, I want to remain united to you. If not by communion, at least by grace and love. Stay with me, Jesus. I do not ask for divine consolation because I do not merit it, but the gift of your presence. Oh yes, I ask this of you. Stay with me, Lord, for it is you alone I look for, your love, your grace, your will, your heart, your spirit, because I love you and ask no other reward but to love you more and more. With a firm love, I will love you with all my heart while on earth and continue to love you perfectly during all eternity. Amen. Talakad tapo. Ingino manatiliyak kaya kayo, At kaya ka antimorin. at bendisyon na kayo, ning Diyos sa mayupayang tutu, ingig pa, ampon inganak, ampon ing banala espiritu. Amen. Ang kakatang misa mi daon ne, umenakoking kapayapan ng Kristo. Salamat, King Diyos.